Ear wōnṃaanḷọk im itok ñan bwebwenato eo epojak ñan iien in. Ikōṇaan leḷọk iien in kiiō kab mejatoto in ñan Mister Adirere Anmenta bwe en bōk iien in kiiō im wōnṃaanḷọk wōt. Im eḷaññe ewōr men eṇ ekōṇaan ba ṃokta jān an likḷọk mejatoto in ak bwebwenato in an. Ekwe, enaaj an wōt pepe im ij leḷọk kiiō mejatoto in ñan e bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Mister Adirere Anmenta. Koṃṃool, Mister Kaniki. Ṃōṃ ke jān aō naaj kwaḷọk bwebwenato jidik in, ikōṇaan lewōj aō iọkwe aolepen kajjojo armej in Ṃajeḷ ro me rej joḷọk iien ko aer im roñjake naaj bwebwenato jidik in inaaj kwaḷọke rainin. Im ilo bwebwenato in, eḷap aō ṃōṇōṇō eḷaññe enaaj wōr kakkobaba ko tok jān kajjojo armej ro me rekōṇaan jipañ bwebwenato in im kōṃanṃanḷọk, ekwe eḷap aō utiej būruō in naaj kobawaj ippemi kōn ijoko iar likjab jān ilo bwebwenato in. Ekwe bwebwenato in ij itōn bwebwenato kake ak inọñ in ej juon inọñ in mile kōn juon irooj eo ear jokwe ilo Jelbōn, ilo juon wāto etan ijeṇ Alliej. Etan irooj in Ḷapel-Ioa. Irooj in ear wōr juon ippān im ear ḷotak juon nejier eo ḷaddik. Im ebar lōñ an armej im ewōr jatin kōrā ro rej jokwe ilo āne in. Pād innām ḷọk juon iien, ejiktok bwe en ilān ilarak ilo jikin ilarak eṇ eḷap imile ijeṇ Rakeṇako. Innām ear jiroñ ḷōṃaro eṃṃaan in waan bwe ren kōpooj wa eo aer bwe enaaj raan eo juon renaaj jerak in ḷọk in ilarak. Innām raar kōpooj wa eo im ke ej jibboñ raar bwil im jerak. Ke rej tōprakḷọk lukkuun to eṇ ikōtaan Jelbōn im aelōñ eo, etan to eṇ To Ālikjebōn, ekun kōto eo im jako. Im wōj wa eo kar añōmedik tōkḷọk im ḷọk likin aelōñ eo, epo im añkō bwe rej bar ejja kabuñ kōto. Innām ke aḷap ro ak armej ro ilo aelōñ eo rej jeḷā ke wa eo an irooj eo, rewōnmootḷọk im ba āinwōt en itak bwe ren ja kabuñ kōto in kōṃanṃan kōto in aer jerak. Innām rekar itok im erak wa eo. Im ke ej itōn jotaḷọk, etōllọk pepe eo ippāer bwe rej ba ren naaj dik irooj eo im baj ṃōkaj kajkaj kab itaakḷọk, ak ren kōpooj kukure eo iien eo. Innām rej jiroñḷọk irooj eo im ba, ekwe kwō kab jerak wōt ñe ilju bwe edik kōto kein im ejjeḷọk iaḷ in aṃ jerak bwe ejjeḷọk kōto. Kōn men in irooj eo epād. Ak kiiō etōllọk pepe eo bwe ren kōṃṃan kijen irooj eo kab kōpooj ikkure ko iien eo. Im ke ej jota, ekwe rej bōktok ṃōñā ko im ri-ikkure ro rej pojak tok ñan aer jino ikkure eo aer. Im ke etulọkḷọk aḷ, ej āinwōt tōkallōñ. Boñōn eo, kain boñōn rot me lukkuun eṃṃan. Ejjeḷọk kōdọ in pinej allōñ im iju kaṇ, kain eo rej ba etutu jet kain boñōn in. Aolep men im alikkar. Im ke ej ṃōj aer wōj kōjota, ej ino ebwe eo. Kein jilu kōrā eo raar kōpooj ñan ikkure eo aer. Etan liṃa rein, Lijo Lōti, Libar Jako, Lijo Maki. Liṃa ro me āinwōt rebar kōpooji ñan eo. Liṃa ro rej bōk jilu kain ṇe me rej ba āinwōt wāween eddek ko aer. Lio juon ej ad mejuwaḷḷap. Lio juon emejuwadik. Lio juon kain ṇe koṃ kōṇaan ba jinbōn aji. Im ej ino ebwe eo, ke rej jino al eo, liṃa ro rej ba al eo in. Jān liṃa jān aran ṃalikitūr, Jo Lōti, Libar Jako, Lijo Maki. Lur eo peḷọk peḷọka, āne eo petok petoka. Likūn aelōñ eo aḷjañ to aḷjañ tak. Ḷakur bōlle bōlle iiō. Tūṃure iien, addo eo, addiin mejlep ḷe likūr, likūr eo in rere, rere naak. Ke irooj eo ej roñjake aer al im Eb, liṃaro reḷak kōṃṃan kilen rej ba, likūn aelōñ eo ear jañto, reḷak jar jootḷọk peier, irooj eo emootokḷọk ippān pein liṃaro. Jañto ear jañtak, ebar mootokḷọk ippān pein liṃaro. Reḷak ba ḷakur bōlle bōlle iien, emoolōñḷọk ippān pein liṃaro. Tūṃure iien, ejja barāinwōt. Adowo emootokḷọk ippān pein liṃaro. Reḷak ba rere naak, ekar rere im ettōñ im etetal, ejaje kein bōk men oṇae, ej ittoḷọk im mej. Kein juon iaan liṃaro eḷap kōjañ pein ṇa ilọjilñin ewiaaki men oṇ. Eṃōj ke ej jerkak, pein ejjab jako jān lọjilñin, ej aruj lọjilñin wōt bwe en pukot ijo ainikien eo ej itok jāne. Eṃōj kar āindein ṃaanḷọk aer wōj kukure. Emoñḷọk ke etal in eọñōd. Ak kein rekar pād iien eo, joñan enañin ḷọk jilu allōñ in an pād, ej likūt jilu allōñ tarrin juon boñ. Kōn an mootḷọk an iien eo, pād wōt, kōn an pād wōt ippān liṃaro iien eo. Ḷọkin allōñ kein jilu, ej jerkakḷọk ñan āne eo. Ke ej jerkakḷọk ñan āne eo, ḷadik eo nejin ke ej etal jāne, ḷadik eo ear kain ṇe ej jedeḷọñ wōt im babu ilo kinien. Ak ke ej rọọlḷọk, ḷadik eo erūttoḷọk im ettōbalbal. Kōnke lōḷḷap ro iien eo rej kain kōṃadṃōd kaṇe ad. Rej iomōr aiki im lijin dikdik im kain kein. Kain kōṃadṃōd kein me rej kōṃṃan bwe ajri ren itto ṃōkaj. Im ḷadik eo ejjeḷọk utaṃwe in ipinnin. Elukkuun ājmour im eṃṃan mour, kain in rekōṇaan ba. Ḷadik eo ekanooj eobod kajkaj ilo an eddek. Ilo iien in ke ej jako, ekwe, juon eṃṃaan ej jokwe ilo juon āne ijjetak in Jelbōn, etal aelōñ eṇ, āne doul. Etan āne eṇ, āne doul. Im ijo ḷeo ej etal in, etan armej in Jajitmer. Ke ej jako irooj eo, ekwe eo ej naajdik ḷọk ḷadik eo, ebōkḷọk kijen, ej eọñōdḷọk eñ im aolepen kain men in tep ko ej kōṃṃani ḷọk ñan ḷadik eo. Rurupḷọk an kane. Im ilo an kōṃṃani men kein ejjab bwe en ilọk in āliki jaki ko kinien irooj eo, ak kōnke baj irooj eo an eo, āinwōt ewōr an tūriaṃokon ḷadik eo me ej naajdik ḷọk im tepe. Im ilo an bōkḷọk men kein, ejjab bōkḷọk ñan ḷadik eo make im jinen, a ej leḷọk ñan lerooj ro jatin irooj eo bwe ren bōkḷọk. Eṃōj wāween dein an kōṃṃan. Ak irooj eo ebar rọọltok im āne eo. Ej ḷak wōt bar jet boñ, eba ren bar jerak in eọñōd. Ṃōj rebar etal im ḷak āne eo, rejjab etal im eọñōd, a rebar wōnāneḷọk iien eo im po. Kiiō ebar pojak ikkure ko ñan er. Ṃōj bar jota eo rebar eb. Rebar kōpeḷḷọk al eo. Jān liṃa jān aran ṃakūtkūt jolōt bar jako lijo make. Lur eo peḷọk peḷọk a. Āne eo petok petok a. Likūn aelōñ eo aḷ jañto aḷ jañtak. Ḷakur bōlle bōlle iien. Tūṃure iien, addo eo, adin mejlep ḷe likūd, likūd eo in rere, rere naak. Ebar mej irooj eo. Ekar ettōñ im, ke ej ba rere naak, ekar ettōñ im ejjab dek men oṇ ak emoñḷọk in dek men oṇ, ebōd in ḷoor ainikien liṃaro im ettōñ im mej. Etoto juon liṃaro, iaan liṃaro im ḷak ukbọọt in emour. Eṃōj, kiiō jān iien eo, āinwōt ilo an emmenono ej bōk kūtoon ej ba, kain ṇe bwe en pukot nām eo ej waḷọk jān ia, epād ia nām eo ke ej waḷọk men eo. Ak ej aruj lọjilñin bwe en lale ainikien eo ekar roñjake. Eṃōj kar āindein ṃaanḷọk. Aer, an kar irooj eo. Āinwōt an ḷōmṇak epād wōt ilo eboko, eitan mokḷọk ke ewōr juon nejin ḷadik, im ewōr juon an family eo epād iien eo juon. Ak āinwōt an ḷōmṇak epād iien eo. Eṃōj, eḷak bar meḷọk in jet raan eba ren bar rọọl ñan āne eo ekar itok jāne. Reḷak rọọltakḷọk ñan āne eo, ḷadik eo ejeḷā etetal. Im ejeḷā kōnnaan, ettar tūttartak ejeḷā kōnnaan, emeḷeḷe aolepen men, elukkuun kapeel. Eṃōj, rebar pād iien eo im etal, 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 ebar jiktok an etal in eọñōd. Kein ro ej bar jerak. Ak ear jerak, ḷadik eo erom juon men in mour, kain ṇe me rej ba wiawe. Men ṇe enañin āinwōt kiilij ak eor eoten im edik. erūttoḷọk jidik jān kọrọb kaṇe. Ekwe ḷadik eo ewōr im men in mour eo. Im ilem pād ilo atro ko iwa eo im pād im rejerak. Ke rej jerak im itaakḷọk iien eo, rebar kōpooj kure eo iien eo. Ak ḷadik eo im jān ewōr im men in mour eo im ilem pād ijo ilo atro ko ij ba. Ke wa eo ej ear im rej bar likūt onen eḷọk. Kiiō ebar pojak, rebar eraki jaki ko im jibkako ṇa ijo bwe ren bar ebu ñan irooj eo. Kiin ḷadik eo etōbarḷọk im tallōñḷọk ilikin jemān. Im ej ḷōṃaro ṃōttan rej jibwe im joḷọk ba lale men in mour ṇe etōbarḷọk ilikin irooj ṇe. Jibwe men eo im joḷọk im rekar ṃane im emej. Ṃōj ej pād ioon ujooj im ḷak buñtok jet wōt. Ewiaaki men eo im etal im reitok ijo ioon meḷaaj im lale aer ebu. Ak kiin rebar ebu bar jino al eo, ebar peḷḷọk al in. Jān liṃa jān aran ṃalikūtūr, lijo lōt libar jako lijo make, luriọ peḷọk peḷọka, āne eo petok petoka, likūn aelōñ eo aḷjañ tu aḷjañ tak, ḷakūr bōlle bōlle iien, tūṃure iien, adde iien, addin mejlep ḷe likūr, likūr eo in rere, rere naak. Liṃaro ḷọk bar iñit peier im kōṃṃan kilen aer ebu ilo ebu in, irooj eo jeḷā bwe en moto motak ippān pein liṃaro im āinwōt elukkuun mootḷọk an ilo ikkure in. Reḷak ba rere naak, ebar ettōñ ettōñ. Eḷotḷọk im mej. Ejaje ke en bar bōk men waan. Kein etōktoktok lio juon im ḷak bar uk bọtin, ebar mour. Eṃōj. Ekar āindein ṃaanḷọk iuṃwin boñōn ko im raan ko. Ḷọkin bar jet boñōn ebar rọọltakḷọk. Im āinwōt iar. Im ilọk im āne eo, kiiō ḷadik eo eto. Im erom armej. Aerro ej pād iien im etetal ebar jiktok iien bwe ren etal in eọñōd. Ak ḷadik eo eṃōj an kiil aolepen wāween ko rekar kōṃṃani ñan jemān iien eo. Ak ebar jeraktakḷọk irooj eo ejja ñan āne eo wōt im ḷōṃaro rekar jerakḷọk ñan aelōñ eo in bar eọñōd. Rebar etal im itaakḷọk iien eo. Rebar ejjab kab enaaj iien eo eḷap aer ebbōkḷọk eañ eo bwe eḷap aer kōpojak im kōpooj kukure ko ad, ebar lōñ kain ikkure raar kōṃṃani. Ijoke ebwe eo eḷap aer kōṃṃane in me kōn āne liṃaro. Rebar jino al eo. Jān liṃa jān aran ṃalikūtūr jolōt libar jako. Luriọ peḷọk peḷọka, āne eo petok petoka. Likūn aelōñ eo aḷjañ tu aḷjañ tak. Ḷakūr bōlle bōlle iien, tūṃure iien, adde uwe eo, addin mejlep ḷe likūr, likūr eo in rere, rere naak. Ej kab ba iien eo eḷapḷọk an irooj eo epeḷọk bwe kiin ekar moto motak ilo an jijet. Ak liṃaro reḷak kōṃṃan kilen im ba luriọ peḷọk peḷọk, ettōrtoḷọk āinwōt eṃṃakūt kōn ānbwinnin im itoḷọk ippān an liṃaro jitōñḷọk reatḷe im jitōñḷọk rear. Reḷak ba ḷakūr bōlbōl uwe ejutak im āinwōt julele im meḷeḷọk ippān pein liṃaro, ḷoorḷọk ainikien im kilen ko liṃaro rej kōṃṃani. Reḷak ba rere naak, ettōñ ettōñ, ebar jeorḷọk. Kiin etartok lio, lio ij ba me mejwadik eo. Etōptōp im ḷak uṃae kijak eo, ewiaaki men waan. Kiin eḷak jaar ruj, eḷak jaar ebbōl mejān, bọtin lio ej kab jino jekarḷọk jān bọtin ke ekar mejān maiki. Kiin ej jino etoñ tien. Elōñtōm im etoñ tien, ej ḷak bọtin lio ej pād wōt bọtin. Ak eḷapḷọk an menono ej aruj lọjilñi kōn ainikien ad in lio ak ej etoñ tien jān iien eo im etal. Bwe ej ḷōmṇak bọtin lio ej pād wōt ippān. Eṃōj, ḷọkin jet raan eḷōmṇak in jerak. Innām ke ej itōn jerak, ej jiroñḷọk ḷōṃaro ṃōttan. Ak ḷōṃaro ri, eṃōj, ḷōṃaro eṃṃaan ro ba, ta in? Ak kōm jeḷā ke Enana uwe im jerak, eṃṃan wōt to. Eṃōj kijak ro rej bajjek, airooj jerak im tōrtakḷọk ñan āne eo. Ke rej tōrtakḷọk ñan āne eo, ḷọk in juon buñūn etōllọk kwōjkwōj eo ippān aḷap ro im irooj ro iien eo Ijelbōn, rej ba ekwe, jen enekḷọk juon limen irooj ṇe Obulep bwe ebar to an jako, a ejjañin baj ṃōñā kakan in āne in, jen kōṃṃanḷọk kijen. Kiiō etōllọk pepe eo bwe irooj en eọñōd buñūn eo im kōppojak kakan ñan raan takin eo bwe ren kōnmat. Eṃōj irooj eọñōd im ḷak raan takin eo irooj kōnmat. Ak kein ḷadik eo ebōkḷọk wa eo waan im ḷak eṃṃan wūntō eo iṃweo erjel jinen im jemān. Elikūt ri-ukōt eo ṇa ijo ak irooj eo ewabutakḷọk ioon lijḷā eo im ba, ta ḷe kwōn baj kabwikin eṃōj jidik wōt bōraet ke eṃōṇōṇō jijo ijo ioon mọñū. Eṃōj erro ekūt. Erro ekūt im ḷak baj meḷọkḷọk jidik, ḷadik eo ej likūt wa eo ṇa ijo epeḷḷọk al in. Jān liṃa jān aran ṃalikūtūr jolōt ilbar jako lijo make. Lur eo peḷọk peḷọk a, āne eo petok petok a. Likūn aelōñ eo aḷjañ to aḷjañ tak. Ḷakur bōlle bōlle iien, tūṃure iien, adde uwe eo, adde in mejlep ḷe, likūd, likūd eo in rere, rere naat. Eṃōj irooj eo ewōr an kūṃṃiḷọk. Ej ba ta ḷōṃa, ia in ḷadik e ekar katak al in ie, ebōk ia? Eṃōj ejino itaak, ejino jāde ṃaan jar eo ke rej eojeiktok. A irooj eo ejerkak im kajijet ḷadik eo ṇa ioon, nejin ṇa ioon im ba, a, kwaar katak ia al in? Kein ḷadik eo ejjab keroro, āinwōt ej wōr an mijak a ikōṃ ṃōj. Ebar kajjitōk ippān, kwaar katak ia al in? Eba, ak ke ikar uwe im lo aer ebooj ñan eok im kōm men kar ḷōṃaro ṃan eō im joḷọk ṇa ioon ujooj ko im ebuñtok jet wōt im wūtdikdik eō im imour. Kiiō irooj eo ejino ejañt ḷadik eo nejin im kein lijḷā eo erjel jiṃor jañ. Ak jar ko rej juwatok, eḷap an irooj eo kōḷmānḷọkjeṇ. Ke kiiō etōpḷ an būroṃōj. Ej būroṃōj kōn liṃaro iien eo. A ebūroṃōj kōn ḷadik eo nejin kōn men eo ekar kōṃṃane ñan e, ḷadik eo eḷak baj kwaḷọk an kōnnaan, eḷap an būroṃōj. Ak kein ekajjitōk, wōn ekar kōṃṃane waan eo aṃ? Eṃōj eba, jema. Eṃōj irooj eo eba, ta ḷe wōn in jemān ḷadik e? Ke a irooj eo elikūt men eo ṇa ibūruon im ṃōj. A irooj ealjektok ṃōñā ko im ḷak dedeḷọk. Juon iaan aḷap ro iien eo eba, ekwe lale Obulep juon ṇe. Eṃōj naan eo eba in, ekwe kōm iṃōṃan ak ebaj ṃōñā ko de kaṇe. Koṃwin jab jepdekḷọk, koṃwin ajej bwe kōj jen kọọrtok jaer im kōjota-iki bwe ṃōñā ko de kaṇe. Eṃōj irooj ṃōñā im ajej ṃōñā, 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 dedeḷọk in aer ṃōñā. Kein irooj eo ej roñḷọk ḷadik eo im ba, etal im ba jemaṃ āinwōt. Kein ḷadik eo ej jutak, ej jutak im ḷak epaakḷọk ḷeo Jejitmar, bwe etan ḷeo in Jejitmar. Eba, jema. Kein ke ej ba jema, ekūmḷọk aolep armej ro iien eo. Ke rejeḷā ke juon wōt jemān ḷadik eo, irooj eo, ak ke ej ba jemān, wōjān ia jemān. Eṃōj, ejjab uwaak kijak ko a elukal. Eṃōj ebar ba, jema, kwōjeḷā ke atok jero etal. Eṃōj, ej jutak kijak, ej ro pein im erro etal. Kein kijak ḷak etal, ej etal a elōñḷọk ke ejaje ta eo enaaj waḷọk ñan e. Ej bōbadikdik wōt im etal. Eḷak jijet ijo ettoḷọk eba, rekōṃaantak. Watok, watok im ḷak turin, ej jejjo. Ak kein ekajutak ḷadik eo ḷeṇ ṇa turin eba, ekwe, kwōn baj uwaak ṃōk eō. Eo iwōt eo jemaṃ iamro kijak ṇe Jejitmar. Eṃōj ḷadik eo ejjab keroro a ej jutak im ikōñ wōt im ṃōj. Eṃōj ebar kajjitōk ippān, kwōjeḷā ke, kwōn baj uwaak, eo wōt jemaṃ iamro kijak e. Eṃōj ḷadik eo ebōk in im ba, ekwe, jema, jema wōt Jejitmar. Kōnke ekwaḷọk wāween ko kijak eo ear kōṃṃani ñan e ilowaan tōpe. Ekar eọñōd ñan e im kakkūr ñan e im kajidun ñan e im aolep kain men in tōp, wāween tōp ekar kōṃṃani ḷọk ñan e. Rurubḷọk an kane kab kōṃṃane ri-ut eo aō. Eṃōj, kijak eo, irooj eo eḷak kar roñjake men in eḷak kar kūṃṃaḷọk. Kiiō ej kūṃṃaḷọk a ej itok pein im kōṃṃane lọjilñin, eṃ, etan, wāween an kar lio kar aruj lọjilñin, ak kiin ebar etoñ tien im menono ej ittoḷọk mej. Im mej indeeo ekar jab bar mour, emaat kain kōṃadṃōd ko rien eo rekar jeḷā kōṃṃani ñan kijak eo, ak eḷak kar kūṃṃōḷ im jittoḷọk im etoñ tien im jittoḷọk wōt im mej. Kiiō, lerooj ro jatin irooj eo, rej roñḷọk jājet im rej ba, ekwe, kwōn lale ḷadik ṇe nejūṃ im kōjparok e. Bwe kwe kar kōṃṃane men in ilo juon men erreo im jab ḷōmṇak in itōn elōñ jaki ko kineen irooj eo. Ak ekar bar tāpe im lale im ke kalliṃur eo in jān irooj eo, ekwe kwōn lale. Kiiō jājet im ear eoktak im pād ippān lijḷā eo im lale ḷadik eo nejin. Im ekwe jeṃḷọkin bwebwenato eo in kōn inọñ in. Im inọñ in ej juon men in karreilọk bwe jen kanooj lale. Āinwōt juon in men in sample ñan wāween mour an armej bwe ikōṇaan baj bōk jidik kuṇaō im rōjañ ro me renaaj baj itok ñan aelōñ nana iaad bwe ren jab bōk unin tōl eo an kijak eo ke ekar ba, enana uwe im jerak, a eṃṃan wōt tu. Im kōn an ḷap ḷōmṇak in ippān, ekar etoñ tien ñan ñe emej. Im men eo in ikōṇaan rōjañ bwe jen jab āinwōt irooj in me ekar itenṃaoḷọk baaṃle eo an kōn ke ekar ḷōmṇak kōn ikkure eo an liṃaro. Liṃaro, lio me ekar etoñ bọtin, lio emej wadik. Im ewōr jilu men ko jenaaj ḷōmṇak kake ilo men in mej wadik kab men ko reddik. Juon, dekā dikdik ḷọkrubrub wa. Eḷaññe kwōnaaj lo dekā in ke edik, kwōn jab kepaake bwe ñe itaak wa eṇ, jekdọọn juon wa eḷap, enaaj rup im jepeplọk. Barāinwōt eḷaññe kwōj jekjek, kwōn lale bwe eba bōke dikdik ḷokwōjkwōj māāl. Eḷaññe kwōj jab lale wāween aṃ jekjek, ekwe enaaj bwilọk māāl eṇ aṃ. Kein kajilu, mej wadikdik, ekbwilbwil bōro, eñeo irooj eo eḷōmṇak kōn lio emej wadik im etoñ tien ñan ñe emej. Ekwe jeṃḷọk bwebwenato in. Inọñ in. Koṃṃool, Mister Adirere Anmenta, juon bwebwenato eḷap an kabwilōñlōñ im kōppelpel ñan kōmwōj roñjake kōn irooj in me jej ṇa etan Ḷapelewa, kōn kar eṃṃakūt ko ear kōṃṃani in, wāween an kar itaak ilo point kein jilu kar kōmeḷeḷeiki. Im kwō barāinwōt eṃṃool kōn naan in rōjañ eo aṃ ñan ro rej iwōj ñan aelōñ nana eṇ arro bajjek bwe ren kōpopoolpoj aer, bwe ren jab bar etoñ tieer ñan ñe rej itto im jitōṃanṃan ilo lōb. Aolep naan in rōjañ kein aṃ im kapilōk kein, ij tōmak, ro rej iwōj ñan aelōñ eṇ renaaj kanooj mejmej karuo ñan im lale. Ekwe im jaar tōpar jeṃḷọkin bwebwenato in arro ioon mejatoto, im program in ej kaṃṃoolol eok im kajjitōk ippaṃ ñe kwōmaroñ bar jepḷaaktok juon im ruo kōttan. Ejja ioon mejatoto in wōt ilo program in ñan ad kwaḷọki bwebwenato kein wōj raorōk ñan ilju eo an aelōñ kein kab ṃweiien laḷ in ad. Koṃṃool wōt.